Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita Muhammad, wa man adza jarahu min ghairi haqqin haramallahu alaihi aljannata wa ma'wahu annaru. Artinya siapa yang menyakiti tetangganya, siapa yang menyakiti akan tetangganya. Menyakiti itu umum, baik menyakiti itu dengan perkataannya atau menyakiti tetangga dengan perbuatannya. Jadi biqaulin au fi'lin, atau menyakiti tetangga itu bihalin, hal akhlaknya. Nah, jadi 3 buting. Jadi menyakiti tetangga dengan perkataannya. Perkataan itu barangkali termasuk ghibah, menyambati jiran. Perkataan itu barangkali termasuk menghina jiran. Nah, itu termasuk menyakiti dengan perkataan. Atau menyakiti dengan perbuatan. Perbuatan berarti selain pemuntungan, entah itu tangan kah, entah hilang rambutan jiran, sekalinya orang sebelah rumah mengambil. Nah, umpama contoh itu namanya perbuatan ngarannya, atau menyakitinya dengan hal itu karakter sifat, apa hal? Selingkuh lawan sebelah rumah. Nah, jadi selingkuh itu jangan diarti selingan indah keluarga utuh. Utuh napa utuh? Berdosa kita. Apalagi jiran sudah berkeluarga, itu dengan hal barangkali. Nah, jadi siapa orang yang menyakiti jirannya, perkataannya, perbuatannya, hal akhlaknya, min ghairi haqqin, dengan ketiadaan hak. Nah, berarti punya ada orang tersakiti, cuma jiran kita bujur aja. Umpama contoh sama ini barangkali lah, umpama beisi jiran, umpama guru. Seharusnya kita himong bejiran lawan guru. Cuma si guru ini ngaran bebacaan, orangnya tak kapalatar, barangkali terpakai mikrofon. Nah barangkali mikrofon ini masuk ke rumah jiran, termasuk rumah jiran. Nah, kada senangnya itu bukan masalah pembacaan gurunya, memang kada senang bedahulu sudah. Ya punya kada senang bedahulu tuh nang baikin kada senang kan itu tah. Umpama langgar atau umpama masjid, lalu kaum umpama seperapat lagi atau setengah jam lagi azan subuh, lalu menyetel radio betarhim ka jero urang. Nah, dinto azan subuh, lalu si jirannya ini non muslim kah, artinya kada beragama Islam, lalu rasa terganggu, dianggapnya azan tuh nama mengganggu, itu kada apa-apa gitu tak. Itu kada paham aja jiran ini kada mengerti memang ini azan subuh.
dinta jiran ini kada paham orang belajaran. Nah dinta itu ngarannya bihakin ngarannya. Seharusnya kita senang telah mendengar ajan, mendengar orang pengajian, mendengar orang bermaulitan. Cuma karena hati kada senang berdahulu, nang apa aja nang baik gini dianggap pada baik, itu insya Allah kada berdosa. Nang apa jawabannya? Orang yang menyakiti jirannya dengan ketiadaan hak, maka Allah haramkan surga dan tempatnya di neraka. Ulun membaca di dalam kitab Sahih Muslim di pondok belajar hadis. Di dalam Sahih Muslim itu agak mirip dengan ini. Di dalam Sahih Muslim Allah Ta'ala mengharamkan surga dengan sebab menyakiti jirannya. Bahkan kegampangan lah jirannya itu tak. Allah haramkan surga, yahrumu dukhulul jannah. Judulnya nih, bisa babi aziyatil jirani, dengan sebab menyakiti jiran. Surga itu haram, haram surga itu. Di mana dalilnya? Dalilnya di dalam hadis Sahih Muslim nomor hadis 46, masalah kitabul iman, masalah iman, kitabul iman, nomor hadisnya 46. Pemulaan sakakali pembelajar hadis 46 tuh masih di pemulaan kitab hadis Sahih Muslim. Nah di data apa ujar Nabi Muhammad menguati hadis yang kita baca nih, la yadkhulu al jannata, kada masuk akan surga. Kada masuk surga itu di sarah hadis aima as-sabiqin, beserta orang-orang yang terdahulu. Oh, berarti orang tuh mun ada aja iman, cuma karakternya, akhlaknya menyakiti jiran. Orang itu masuk surga masuk surga karena ada imanan. Ini pangkulang padilah iman. Mudahan mati beriman, mudahan hidup beriman, mudahan mati membawa iman. Iman itu luar biasa. Al iman nikmatun azimah. Iman itu nikmat besar. Pian munya ada iman sekalipun seberat zarrah. Zarrah itu ulun lihat di dalam sarah Ibnu Majah, asgaru namlah, sepaling halus samut. Satahu ulun sepaling halus jenis samut itu ngarannya tungau. Tahu juga pian di tungau? Orang di Pahumaan rajin tuh ada tungau. Itu ada tungau. Munya dapatnya tungau tuh biasanya gatal. Kalau abah guru sekumpul kadema arti itu tungau, cucu tungau. Tuh guru abah guru sekumpul. Jadi zarrah itu jasidin cucu tungau dipirik oleh satum. Nah, halus bener. Mudahan mati kita beriman. Ada seberat zarrah tuh nah, insya Allah masuk surga aja, masuk surga aja, masuk surga, masuk surga. Kita masuk surga kada kakal di neraka. Nah, cuman nang dipertanyakan tuh masuk surganya apabila transit kah, langsung kah, ma'asabikin kah, ya kah, atau mutaakhirin kah, tadudi. Nah itu yang dipertanyakan tak. Nah jadi yang dikehendaki di dalam hadis la yadkhulu al jannata ajar, kada masuk akan surga. Maksudnya kada masuk surga itu ai ma'as-sabiqin, beserta orang yang berdahulu. Anu kita ada kasus, kita ada zalim, menyakiti jiran, pemuntungan kita, perbuatan kita, kelakuan kita. Nah lalu kita berurusan
nggih. Nang ini nang mau ulah tadudi masuk surga. Seandainya ada iman, ngunya kada iman, kata-kata la yadkhulul jannata itu bukan ma'asa bikin lagi, itu aslan sama sekali kada masuk surga seandainya kada beriman. Kita khawatirnya sama ini, menyakiti jiran, jiran itu orang soleh, menyakiti jiran, jiran itu orang alim, menyakiti jiran, jiran itu orang wali. Khawatirnya kita mati su'ul khatimah. Su'ul khatimah itu yang paling takutan adalah mati kada membawa iman. Ini kata-kata la yadkhulul jannata bukan ma'asa bikin tafsirnya. Ini aslan kada masuk surga sama sekali. Nang apa gerang? Karena matinya kada membawa iman. Jadi kada kegampangan. Jadi tak akan masuk surga atau kada masuk surga beserta orang terdahulu. Siapa fa'ilnya la yadkhulul jannata? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Orang oleh orang yang tiada aman. Tiada aman itu di dalam tafsir ay khafa, artinya nang inya takutan atau inya merasa disakiti. Nah, jaruhu oleh jirannya, yang kada aman tuh jirannya, yang tersakiti itu jirannya, nang sangkal hati itu jirannya. Nah, ditata bawa ikahu akan bawa ikah tuh bawa ik itu kejahatan, kezaliman siman tadi. Nah, ditata apa nang kada aman ya 3 buting bulan. Yang rasa kada aman tuh satu nafsuhu, dirinya si jiran satu. Yang kedua maluhu, hartanya, harta si jiran. Yang ketiga irduhu, sifat kehormatannya. 3 buting, nafsuhu, maluhu, irduhu, dirinya, hartanya, dan kehormatannya. Kehormatannya. Ulun ada melihat di dalam kitab, nggih, orang yang mencuri harta jiran, mengambil harta jiran tah, mencuntan harta jiran tah, itu sama dengan mencuri 10 rumah orang. Ada kegampangan? Mencuri harta jiran, naik ke rumah jiran, tahu pada jiran itu kadeda, entah itu mudik, pulang kampung, hari raya, gitu. Sekali datang imbah hari raya, lawang bubukaan, kada rapat, itihi ke dalam rumah berhamburan. Nah, sekalinya ada nang hilang. Orang yang mengambil harta jiran, satu rumah jiran itu sama dengan inya mencuri 10 rumah orang. Saking luar biasanya jiran tah. Berarti guru bik mencuntan kalayan lah. Kada kadintu juga bang lah. Artinya tuh saking ganalnya dosa gitu nah. Saking ganalnya dosa. Gitu. Dulu sanakal-nakal orang bahari kada sanakal-nakal mengkaya wayah ini. Dulu kakanakan tuh nakalnya inya kada mau nakal di kampungnya, nya nakal di benua orang. Nya masih supan lawan paguruan di kampung, kuitan di kampung, nakal tuh di benua orang. Wayah ini kakanakan kada lagi nakal di benua orang. Di kampung seorang iya juga kada tahu disupan lagi.
Orang beri nakal-nakal itu di luar Ramadan. Di kitab tanah, di kitab Irsyadul Ibad, di kitab nang lain. Munya datang bulan Ramadan ampih minuman. Di kitab terdapat ulan. Ampih minuman, ampih menggawi maksiat. Ditapasnya baju karena khamar itu najis, Bang. Umpat puasa, umpat tarawih, habis Ramadan teler pulang. Itu di kitab tak teler pulang, menghormati inya bulan Ramadan, menghormati inya bulan Ramadan. Ternyata berjalan masa inya mati bertaubat dan mati di dalam amal saleh berkat menghormati bulan Ramadan. Wayah ini kekanakannya udah tahu di puasa jebul beruko siang mendingor memuhok mie. Apa mie ini keciuman, apalagi orang lapar mencium banget. Nah ditata anu kadeda hormah, kadeda hormat tuh kadeda ditata. Jadi senakal-nakal orang bahari anu masih menjaga kehormatan kampung, kehormatan kuitan, kehormatan paguruan. Jadi nakalnya tuh di benua orang. Ini kada melajari kada tetapi kada bagus. Ngaran nakal tuh kada bagus. Cuma inya itu di sisi lain ada bagusnya, hormat ke Ramadan. Nah dinta hormat lawan orang kampung, orang tua kuitan supaya kada supan. Gitu tak. Ibaratnya rampok tuh kada mau merampok orang kampung, merampok tuh ke lain. Cuma tetap kada bagus merampok tuh. Merampok tuh tetap kada bagus. Cuma kisah nang hak jiran nih, hak orang kampung nih. Gitu tak. Nah jadi nang kita sahid artinya nakal di benua saurang. Pasti orang tuh nakal, lebih nakal di benua orang. Nah dinta ini ngarannya kada tahu bahasa ngarannya. Jadi sekali lagi mencuri rumah jiran sama inya mencuri 10 rumah selain rumah jiran. Satu. Yang kedua, ampun maaf, orang yang menjinahi istri jiran sama inya menjinahi 10 perempuan. Itu di kitab. Menggibah jiran, menyambati jiran itu sama inya menguyai 10 orang. Guanal dosanya tak. Nah berarti kesimpulan sama ini jiran itu berarti 1 banding ulun ulang supaya kita subuh ini nah rasa takutan tuh ada. Nggih, mudahan surga berataan. Amin. Surga itu diperuntukkan bagi orang yang takwa, bagi orang yang takut nggih maksiat. Tetangga lawan kada tetangga itu bandingnya 1 berbanding 10. Mencuri rumah jiran sama mencuri 10 rumah bukan jiran, ya kan? Menjinahi istri jiran sama menzinahi 10 istri orang bukan jiran. Menggibah jiran, menyambati pemuntungan nih, anita memfitnah, adu asah, menyambati keburukan jiran sama menyambati 10 orang yang bukan jiran. Jiran itu luar biasa. Jiran. Jadi keadaan ini ada riwayat Siti Aisyah, Nabi Muhammad cerita ke Aisyah, Jibril sering datang ke Nabi, jiran Muhammad lah. Kena turun kena jiran lah. Ibanya nukar wade itu nak untuk lah. Lamunya ada wade untuk. Sampai bahasa pida untuk. Kalau kok kada ingat, ini takut orang pisang goreng. Saking katujunya untuk tuh kuitan gitu.
Itu juga Jibril saking menakotakan anu jiran lah, Muhammad jiran lah. Jadi ujar Nabi Muhammad, sampai-sampai aku khawatir, aku takutan munya mati jiran mawaris. Saking kaya kulaknya tuh nah, saking nang kaya kuitannya gitu nah, saking nang kaya desanaknya tuh nah. Kita semalam bepandir kuitan, kita bepandir desanak, kita bepandir bini, bepandir laki. Ini sekarang kita bepandir masalah jiran. Nah, jiran. Jadi alhasil sama ini haram surga bagi orang yang menyakiti jiran. Haram surga bagi orang yang menyakiti jiran. Haram. Apa arti haram surga? Maksudnya ma'as sabikin beserta orang yang sungsung masuk surga. Mun ada iman di dadanya surga cuma transit. Nah ditata. Nah ini pentingnya lah silaturahmi. Ulun senang ada di kampung itu ada langgar, ada masjid. Inta pada-padanya jiran-jiran rumah tuh nah jamaah ke langgar ke masjid. Ulun senang ya kah kita musafahah, kita bersalaman. Itu ada di dalam kitab. Jadi bersalaman sebelum sholat itu boleh, atau bersalaman setelah sholat pun hukumnya boleh. Bahkan punya orang itu datang umroh atau datang musafir menyalamiinya hukumnya sunat itu. Jadi oleh karena itu alangkah eloknya di kampung situ, di gang situ, di kompleks situ ada langgar, ada masjid. Alangkah eloknya pada-padanya turun berjamaah. Di situ kita kawas silaturahmi. Atau ada di kampung situ, di tempat di situ ada yasinan kah, tahlilan kah. Kena naik ke rumah jiran ini, kena minggu kaina naik ke rumah jiran ini. Bagus benar mun ada nang mahulunakan sama itu. Bagus benar. Munya tidak kita kadi itu kada pernah naik ke rumah jiran. Itu tak kada naiki. Paman paket aja naik rancak. Paket aja. Itu gini-gini muharanya aja juga. Hen sama itu tuh lah, sama itu tak. Jadi jiran nih masya Allah. Alhasil jangan nyakiti. Kayak apa guru menyakiti karena macam-macamnya kena ada. Anu bentuk-bentuknya ini masih global nih. Gitu. Punya jangan nyakiti gitu lah. Jangan nyakiti. Nah kemudian di sebelah dan bersabdanya lagi bersabdanya Nabi Muhammad SAW lagi. Ujar Nabi man adza jarahu faqat adzani wa man adzani faqat adzallah. Artinya siapa yang menyakiti tetangga sama hukumnya menyakiti aku Nabi. Seakan-akan Nabi Muhammad itu menempatkan dirinya kayak jiran. Seakan-akan Nabi Muhammad menempatkan dirinya dengan jiran. Orang yang menyakiti jiran sama menyakiti Nabi kita Muhammad SAW. Apalagi jar abah guru bahari Nabi Muhammad itu disebut Abul Arwah, sedangkan Nabi Adam disebut Abul Ajsad, abahnya jasad Nabi Adam. Adapun Nabi Muhammad disebut Abul Arwah, abahnya roh, abahnya hati. Kalau kita menampiling orang, apalagi membunuh orang, seakan-akan orang itu membunuh Nabi Adam, menampiling Nabi Adam. Jangan nampiling orang, jangan membunuh orang, sama membunuh kuitan seorang, datuk seorang Nabi Adam. Karena Nabi Adam tuh abahnya awak. Karena kita seberataan ini terlahir dari Nabi Adam.
kada warik tah. Warik tuh Darwin ya kan di umum nih gitu tah. Nah jadi kita ini Nabi Adam anaknya dikibit sama ngibit kuitannya, memberi anaknya sama memberi kuitannya. Kalau kita memberi kuitannya 5.000 kalau kita beri anaknya 5.000 kawa. Nah, ini tang belanja barangnya tungai belanja ambil tang gitu jar kuitannya terima kasih. Abahnya kada mungkin tunjukin 5.000 nah kada purun barangkali. Nah dinta. Jadi sama itu tak. Jadi menyakiti jasmani ibnu Adam sama hakikatnya menyakiti Nabi Adam seorang. Gitu tak. Tasakiti detu kai seorang. Nah tujuan Nabi Muhammad itu abul arwah, abahnya roh, abahnya hati. Berarti orang yang menyakiti hati manusia, menyakiti hati umatnya Nabi Muhammad sama menyakiti Nabi kita Muhammad. Anunya nih, anu mantiknya nih, anu mukadimah kubra, mukadimah sugra dengan natijahnya nih. Nah sama itu. Jadi ulun ulang, siapa yang menyakiti tetangga sama hukumnya menyakiti aku Nabi Muhammad. Dan siapa yang menyakiti aku maka sama hukumnya menyakiti Allah, sama memusuhi Allah, sama memerangi Allah, nah sama menantang Allah. Allah maha besar, kita maha kecil. Itu tak. Dapatnya api aja, dapatnya banjir aja, dapatnya angin aja, dapatnya tanah longsor. Manusia tercipta dari 4 elemen, dari tanah, dari air, dari angin, dari api. Munya manusia ini maksiat lawan Tuhan, nang 4 ini juga nang mahantam ke diri kita, ya kah? Itu tanah longsor, gempa, ya kah? Air, tsunami, banjir, ya kah? Angin, puting beliung aja karena apalagi puting kana tercabut rumah itu tak. Angin Santa Ana aja di Amerika itu tak. Kemudian yang keempat api ada gegempangan. Itu sebenarnya 4 elemen itu anasir bahasa Arabnya, arbaatul anasir, 4 elemen itu ada di diri kita. Apatar ka guru lahir, apatar tuh kimos itu. Jadi nang 4 gitu. Jadi laha makasabat wa alaiha maktasabat. Jadi apa yang kita perbuat ngintuju nang menghantam kita, ya kah? Api, banyu, tanah, angin, karena kita tercipta dari itu bang. Nah dia. Jadi memusuhi Allah buliknya ke saurang jua. Nah sama itu tuh. Jadi kada gegempangan tuh lah inta. Berarti menyenangkan jiran. Nih kita belajar mafhum muhalafah. Ada mantuk, ada mafhum, ada perkataan, ada makna perkataan. Berarti mafhum muhalafah, orang yang menyenangkan jiran sama hakikatnya menyenangkan Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad sama menyenangkan. Ada ceritanya sama ini. Di dalam kitab hadis ada seorang laki-laki mengeluh kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini marja'ul ahkam, marja'us syiqayah, tempat pengaduan, tempat bertanya. Gitu tak. Ke psikolog bayar. Ya kah? Ke Nabi gratis. Datang ke Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ulun biisi jiran ulun menyakiti ulun, jiran ulun mengganggu ulun,
jiran ulun maulah kada nyaman hati ulun. Inta. Cuma di dalam hadis tuh kada disebut pang apa penyebabnya nang menyakiti. Cuma menyakiti itu nah. Apa jawaban Nabi Muhammad? Ujar Nabi Muhammad, izhab isbir. Bulik ikam sabar aja. Sabar. Nah, hadis ini ketemu dengan hadis di permulaan. Artinya apa? Orang yang menyakiti jiran diharamkan baginya surga, maksudnya ma'asabikin tadi, bahkan tempatnya di dalam api neraka. Sama ini aja, hidup ini pilih surga, punya sabar kan surga teh, punya sabar surga, punya kita balas menyakiti juga. Orang menyakiti kita balas, kita menyakiti berarti kita menyakiti juga. Kita khawatir karena neraka. Anu sama ini aja nah, sabar lawan gangguan jiran daripada kita kada kawa sabar atas api neraka. Sama itu. Ulun ulang. Siapa di sini nang bejiran-jiran? Ada hal jiran nang maulah kada nyaman hati. Anu kita kawa amalkan hadis Nabi Muhammad, isbir, sabar aja. Anu sama ini aja, sabar di neraka atau sabar disakiti jiran. Orang sabar dengan jiran, insya Allah surga. Kira-kira kita memilih sakit untuk memperdapati surga, kita memilih sakit yang penting jangan sakitnya api neraka. Nang itu nang ulun sahid. Mengapa orang operasi? Mengapa orang itu operasi? Apakah ngaran operasinya? Awak dibelah-belah, ya Allah, awak dihiri-hiris. Jawabannya satu aja, mudahan sehat. Jadi ketika otak kita sehat, panjang umur. Dengan sehat panjang umur, ridha badannya dibelah-belah, dioperasi itu ridho. Nah, dintu juga mengapa kita kada ridho, mengapa kita kada sabar dengan hal jiran, pemuntungan jiran, apalagi pemuntungannya kada menggetuk awak masih nyambeti aja, imbe bepicik telinga selesai. Ya kan, bawa sembahyang, bawa pengajian, bawa membakso. Arah tetangga menyambeti seorang, arah tetangga nguyai seorang, muntung ha. Jangan dimasukkan ke hati, jangan, karena buruk hati kita. Buruk hati kita. Anu sabar aja. Sebagaimana orang sabar awak dibelah ketika operasi, nang apa gerang anu supaya sehat, supaya panjang umur. Dintu jua kita hari ini, mudahan kita surga ma'asabikin beserta orang yang terdahulu. Munya kita balas berarti kita nyakiti jiran, munya nyakiti jiran juga kita sama pada menyakiti, sama-sama ke neraka. Oh jangan kita kada tahan panasnya api neraka, insya Allah kita tahan panasnya muntung jiran, kelakuan jiran. Sama itu barangkali anu ulun nih sama-sama kita memberi wujengan, memberi motivasi, memberi obat sakit kepala. Lain sagrib layan anu ilmu. Karena di kitab itu jar al ilmu katta'ami, ilmu itu ada seperti makanan. Ilmu seperti makanan ya nang ilmu sembahyang, ilmu puasa. Karena sembahyang hari-hari 5 kali lagi, makan 3 kali ya sehari, ada nang 2. Nah ditata al ilmu kaddawa, ada ilmu itu seperti obat. Obat itu kan berarti ilmu nang wujengan ini nah. Munyepian bisi tetangga baik, mudahan kita bisi tetangga bagus.
bisi tetangga bagus ya nah orang hendak beparak ke Madinah itu nah orang ke Madinah padahal di Mekah tuh ada Baitullah, cuma Baitullah itu bukan Nabi Muhammad. Hijrah sahabat ke Madinah mereka. Di kitab itu ulun lihat bukan Madinah aja, ada orang Yaman, Al-Huzaifah Al-Yamani, orang Yaman. Bukan Mekah hijrah ke Madinah. Ada orang Syam Asyami, sahabat Nabi orang Syam. Ada orang Irak, orang Baghdad, Salman Al-Farisi, orang Persia. Artinya kan sama ini, ketika Nabi Muhammad ada di Madinah, muallimul khair, guru yang melajari kebaikan. Di kampung kita kadeda, karena yang jadi nabi kan Nabi Muhammad. Tidak ada nabi kecuali Nabi Muhammad. Ya kah? Si Nabi Muhammad nih jadi guru. Mekah hijrah ke Madinah, Yaman hijrah ke Madinah, Syam hijrah ke Madinah, Irak, Kufah, Mesir hijrah ke Madinah. Mengapa? Karena di situ berjiran dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa mudahan diisi jiran kita bagus-bagus pada tahun. Ini seandainya ampun maaf nih lah, ampun maaf, sebagus-bagus kita, sesalih-salih laki, sesalihah bini, sepandai-pandai tupai melompat, sekali-kali mendibuk juga. Paham juga mendibuk? Mendibuk tuh gugur. Nah, sekali-kali jatuh juga. Jadi sesalih-salih kita nih ngapakah montong nihen kada sengaja. Ulun melihat di dalam kitab nggih, artinya orang soleh dengan orang toleh, orang baik dengan orang jahat. Keduanya ini pasti selama kada nabi, selama kada wali, pasti bisa tagawi nang salah. Cuma ada perbedaan. Apa perbedaannya? Kalau orang saleh tagawinya kada sengaja, ampun maaf, kada sengaja. Lain orang nang jahat gini, ini amdin sengaja, ini bigairi amdin. Atau seandainya sengaja juga, hari itu si saleh ini dikuasai nafsunya daripada akalnya, kebiasaan hari-hari akalnya manang. Nengapakah hari itu tangan emosi kan, nengapakah sengaja juga. Orang saleh itu sini situ sini betaubat, situ sini minta ampun lawan Tuhan. Lain nang si toleh ini, ya kah, hari itu menggawi maksiat, muha tuh dede bersalah, dede betaubat. Kullu ibnu Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap manusia pasti ada salah. Sepaling bagus orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat. Jadi dengarakan ulun nih nah bajiran lawan desa anak ulun. Sekalipun ulun guru, sekalipun ulun kakaknya, ulun tuh gin bisa ada sako nang maulah inya kada nyaman. Inta cuma mudahan ading ulun ini mau memaafkan ulun. Sidin kada sengaja. Oh, sidin barangkali kada tahu. Oh, sidin barangkali ada masalah ini itu nang maulah atau bisa juga sidin ini bihakin bukan bigairi hakin, ulun nang salah. Sama itu caranya musamahah, kenyut-kenyut hati itu kenyut-kenyut. Jangan betampar pada sana. Ya kah? Jangan kada berawaan bakal warga, jangan. Nah itu sama itu. Mudahan kita akhlak kita sama itu. Amin ya Allah. Jadi apa pulang kisahnya? Inggih Nabi, ulun sabar Nabi. Sekalinya rupanya kada tahan juga. Tuhuk deh sabar. Iya jar orang leh, sabar itu ada batasnya aja. Datang pulang ya Rasulullah, ulun Nabi sudah sabar.
cuma kayaknya kedetahan. Kayak apa Nabi? Ujar Nabi, izhab isbir. Ikam bule ke rumah ikam, sabar lagi. Ganali sabarnya, ganali. Ingatakan surga, ingatakan neraka. Iya kah? Anu kada papa, anu operasi parut dibelah-belah, awak dibelah-belah, yang penting sehat, yang penting selamat, yang penting panjang umur. Kada papa jiran kayak itu pemuntungan, mudahan surga. Pak amal, pak ibadah kada, bangun malam sudah kada, penyadakah kada, cilingan lalu dicilinginya wara. Kalau ku pintangan sabar lawan jiran ini pahala lah orang. Sama itu kah? Itu tak. Kita ini bertaubat kada, istighfar kurang, lalu banjir datang, bala musibah datang. Kalau kau pintangan banjir tuh dosa diampuni Tuhan. Nya Tuhan tuh maulahkan lurung hom penghapus dosa. Padahal penghapus dosa tuh ada nang nyaman sambil yang taubat, istighfar, astagfirullahaladzim. Cuma kita nih sambil yang taubat kada tagawi, istighfar kada tagawi. Lalu Tuhan cariakan penghapus dosa lorong kedua bala didatangkan. Lalu sabar, dosa-dosa bahari diampuni Allah berkat bala tadi nang didatangkan Tuhan. Istighfar kurang gitu nih. Sama itu sangka baiknya lawan Tuhan gitu nah. Sangka baiknya sabar ganali lagi. Inggih Nabi, ulun berusaha Nabi. Boleh 2 kali sudah. Izhab isbir. Sekalinya tatap pada tahan juga. Ngapakah nila parah banget sako si jiran gini nih. Datang pulang ke Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ulun bertahan lagi. Tetangga ulun ini parah banget sudah. Limpar isi rumah ikam tuh limpar. Timbai ke jalan, tinggai ke muka gang, timbai ke muka rumah, halaman rumah, timbai. Kenapa Nabi punya gawiha? Nabi Muhammad ini hebat juga lah, anu siasahnya tuh nah. Jadi ketika itu, nah cuma ingatakan padahal kan mengapa jadi ini anu jiran menyakiti. Aku hendak pindah rumah. Aku hendak kada begena lagi di sini. Pinta, siapa akan membawa aku nah? Bawakan panci kok. Itu umpama tuh lah. Di depan hadisnya sama itu. Lalu masih menggawi ujar Nabi. Habis isi rumah, andak di muka rumah. Lalu orang jurang apa ikam nih? Malaka masya'nuka, apa hal ikam, apa keadaan ikam kayak ini? Ujar inya jari yu'zini, ulun diisi tetangga menyakiti ulun diisi jiran menyakiti ulun. Pinta sekalinya orang yang lalu tuh mendoakan mudahan jiran ikam dapat laknatnya Allah. Kena pulang saikong lalu napa ikam kayak ini? Jiran menyakiti ulun, mudahan jiran ikam dapat laknatnya Allah. Rupanya sampai ke jiran kan betatai rumah. Nah ngapang itu berjual panci ke rumah? Sekalinya masalah saurang. Rupanya laki-laki ini datang ke Nabi Muhammad. Rupanya inya ini mana juga ngapa ikam ke dini? Nabi Muhammad nyuruh. Nabi Muhammad kan nyuruh ikam. Berarti aku ini kan Nabi Muhammad. Lalu tolak juga ke Nabi kita Muhammad. Ya Rasulullah, itu nah ada jiran ulun bela. Ulun dilaknat orang. Apa ujar Nabi Muhammad? Ujar Nabi Muhammad, innallaha la'anaka qabla ayyal anaka annas. Allah sudah melaknat ikam sebelum manusia melaknat ikam. Nah lalu sadar, ampun ulun Nabi, bagus-bagus ikam lawan jiran lah. Inggih Nabi. Lalu datang ke jiran yang
nang barangnya di muka rumah teh. Nggih, anu irji ikam ke rumah. Irji ikam ke rumah. Nggih, aku berjanjina aku kada hendak lagi nyakiti ikam. Nah dintona beraga bemaafan. Nah inilah siasahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah berarti ada yang kita ambil pelajaran di subuh ini. Apa pelajarannya? Seandainya parah banget jiran menyakiti kita, solusinya terakhir berpindah rumah. Pindah rumah. Pindah ya rumah. Banyak aja. Saya rumah situ sama juga jirannya. Parah pada nang ada. Pindah pulang. Harus berpindah aja hidup. Kisah tadi, kisah Nabi nang keluar barang tadi teh. Dinta. Kalau kita lah wallahu alam kayak apa istilahnya? Istilahnya sabar, Bang. Lawan kita berbuat baik karena ada hadis ketiga. Kita lihat sambungannya. Yang terakhir, hadis yang terakhir. Dan sabdanya lagi, man kana yu'min billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Riwayat lain falyuhsin ila jarihim. Artinya barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka mesti ia memuliakan tetangganya. Sama ini aja dengarkan ulun, ada jurus kada usah berpindah rumah. Kalau berpindah rumah kena orang berjual rumah alih kena rumah lambat payu. Betulisan di rumah tuh dijual cepat, ya nak cepat lah. Dijual murah aja tetap ada payu. Ani mah kisahnya jangan jual emas hari itu gin payu. Sama ini aja, kada usah berpindah rumah. Ada jurus yang luar biasa. Amalkan hadis Nabi, ikram wa ihsan. Ikram wa ihsan. Orang yang jahat itu baiki. Orang yang jahat itu baiki. Karena si jahat itu supan saurangan, lalu inya stop menjahati kita. Mudahan paham insyaallah. Nah kemudian, nah ini penting selagi akan datang, di antara hak-hak jiran, kewajiban kita lawan tetangga nang kaya apa selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana Mamadha ya wasi'al karam ya Rabbi bil Mustafa Ughfir lana mamadha ya wasi'al karam ya Rabbi bil Mustafa Ughfir lana Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Mudahan bisi tetangga nang bagus. Amin ya Allah.